ulu ukuthetha ngawo kule ndawo ukhokhela kuyo. Kuba babuye bathi uyazenzela, wenzela wena. Kodwa ndiyazithanda mna ngoba everything endiyenzayo ndiyenzela mna. Phambi koba ndibize wena uzondenzela, mandiqale mna. Kuba abefundisi endibakhokhelayo ngeke ndikwazi ukubenzela ndingazenzelanga. Kubekho i-era enkulu otata uDube babaleka kude kwezi ndawo. Then xa besonyula ii-leaders kwaphawuleka into yoba ii-leaders abazonyulayo zilungiselele zona, ziwakhuphele ngaphandle amaxhego angaxhamli izinto bekumele uba ayazixhamla uxhamlo nyana. In the name of oba babaleke ukuba bayazenzela. But kule generation yangasizi leaders singake sifunde ukuzenzela. Amen. Ukuze kube lula ukwenzela abalandeli emva kwethu. Amen. My spiritual father waretirisha wawuhlala emaXhoseni uphila ngepay. Inhlungu yami uthi xa ndithetha naye uthi nyana lixesha lebandla bekumele baliyathi honorisha. Ndiyedla ezikhameni zokuba ibandla ndilitsalile ithuba elide. But ilishwa lelo kuba ibandla litendana lodwa lendikhuphele ngaphandle. And the young leaders isikasithetha ixesha likatata ufika lifika laphela. But umbuzo liphela njani? Ngoba ukuba iyaShadayi yaxhonywa kuye, ixesha lakhe noba angabhongelele ngecala kwathi ixesha lakhe alipheli. Noba lingafika ixesha lokuphela kwakhe kodwa ifamily yakhe kuyeShadayi kumele iqhamle ngoba ubulalekile ke libandla. This is not a family thing. God, this is a family thing. Noba singabaleka kodwa kumele inzala yam apho ndibulaleke khona izuze. But ilishwa lebandla kuxhamla aba bathatha indawo. Ifamily yam unkosikazi abekelo ngasemva kwinto abulaleke kuyo. So kuthiwa apha masichaze the principles zokuhonorisha. Now zintathu indidi zokuhonorisha. It's a good honoring, bad honoring, eternal honoring. Now ndifuna uqala ngohlobo ndiyashumayela ngotata mna ndandifumene ivangeli ke lakho nje verses sawuthethe kodwa ndiyagqibezela. Now i-problem if xa sizawuhonorisha sizawuqala apha. Kunomntu wokuqala umene uqale ahonarishwe phambi kokuba size apha. Ngoba xa siqale apha sizihambela ikhona ingxaki. Sawube sihlangene noYesu. Okay, mangiqale kule ndawo. Each and every person ukhona umuntu uThixo ambekele yena. Sibulise kumama. Engenele egameni likaYesu. Mambisho. Akukho mntu uzelwe wasuka wasizala. Kodwa each and every person uzelwe. Kuthe ukuze asindiswe kwabiza kubekho umuntu obekwe phambi kwakhe. Ukuze icebo likaThixo lifezeke. Ndingeke ndibuze lo mbuzo na friend ndicela apha kumarhamenta lapha. Ngobani? Okay. Cela siyisuse kwayo. Ngobani
ababesazi ukuba bawuba lapha akekho. Sisabele tata ufika izolo uba ngobani abaplenayo ukuba lapha. Nokuba abaninzi bazibona sebelapha eLshaddai, kodwa azange basuke babe lapha kungekho voice ebalandileyo. And kula voice yabalandayo kukhona ivoice ebatsalileyo, ngoba utata uBishop fika ngevoice yakhe akho voice. Kodwa kubiza ukuba inkosi ilande yena noma uBishop, so that kubekho abalandwayo. Bakulandwa kunyanzeleke kuqala bakusindiswa, basinikele kulo ubalandileyo notutata ufika. And everything abazawuyenza bayenze begqithile kutata ufika ukuze yenzeke kakuhle. Kumele inhliziyo yakholwa nekholwa ibiwe nguThixo, itshintshwe, ingabi sazenzela kodwa ibe nguye owenzayo. Because asikwazi ukuthoba, asikwazi usefa singakhange sibe uqala sitshintshiwe. Ndinengqondo zakwanzolo, unengqondo zakwadikela, unengqondo zesiduku siso, but sakusindiswa siyatshintshwa ukuze kufe ubunzila kum kodwa kuphile yena. So the first person ekumele ndiqala ukuhonorisha yena kulo nditshintshileyo, kulo uphila kum, kulo uhamba nam. Ngoba awukwazi uhonorisha utata ufika ungekamhonorishi lo ukulandileyo. Bethandithetha ngenye imini ndathi iELShaddai ibekho engekabikho utata ufika. Utata ufika uzalelwe yona. Ubukho bukatata ufika kukuzokuveza kwimbonakalo iELShaddai ibikhona. Therefore akukho nto utata ufika namandla wayo angodlula amandla uThixo obeke kwiELShaddai. Therefore kunyanzeleka each and every person olapha aseve iELShaddai before aseve utata ufika. Uze libe namandla into yokukhonza kwethu kumele igqithe kwinkokheli kodwa ibe ngapha kwenkokheli. Then asinawudinwa kukulenza ilizwi lokuyihonorisha inkokheli, ngoba ngaphambi kokuba sazi umbono siqiniseke ngawo asikwazi ukuqiniseka ngaye. Bona istatus komnye utata namhlanje uthi kunomzalwane owakhuliswa nguyise, umzala ngezwi wamkhulisa, but uyise akaziwa, ayingomuntu udumileyo. Na kwanyanzeleka xa tata ufika efuna ukuzalwa ngoba uzalwa ngu-unknown, kwanyanzeleka ukhangela someone owaziwayo. And xa introducer uyise kule ndawo ayozenza uyise kuyo, uthi kuyise kulo uyise ishomi yakhe. Ngoba namhlanje sikhokhela ibandla iELShaddai, but abaninzi baseELShaddai banoyise abangekho apha. Kunabazalwana abababona iinkokhela abazibona zibhetele kunawe. Thina outsiders sibona wena ubhetele, but aba laba phakathi babona thina sibhetele. Xa kukho into ebekumele waziyenziwa to acknowledge you, bahamba ba-acknowledge othila bakushiye. Ibana nkonzo sethu ngithatha ufika izolo ingasidika ne but ndiyayithanda la nkonzo. Kodwa ukuba ngabe utata ufika izolo ndingekami noma ebengathanga ngutata ufika athi makwenziwe umzekelo athi ucela abantu kuzonikelwa kum,
umnikelo obungamhle kunalo unika utata ufika. By the way. Because abazalwane esibakhokelayo, they are honoring other people more than us. They respect other leaders more than us. They serve other leaders more than us. Whatever abayenza ingcono ngaphandle kunaphakade. Talk. Okay. Sure. Ikhona into endiyilandelayo tata. Ndiyathanda xa kufikwa in terms of honoring. Ndiyayilandela. In fact, ndiyamlandela nje. Apostle Joshua Selman. Ikhona into ayithethayo la tata about honor. Uthi xa ithetha ndiyakota abazalwane ayisukuma. Honor, it's a superior currency. No. And it's a spiritual mastery acting has a lift rather than a ladder. Sure. And then one in the neighborhood abazalwane. Mandiyiphendule ndawana, khona ndawana ufuna ukuphinda. Sure. Easier to go up. It's a superior currency and a spiritual mystery acting as a lift rather than a ladder. Rooted in scriptural principles, it is defined as the act of discerning, celebrating, and rewarding excellence, uniqueness, and usefulness. Quote Ivalo. Uhlobo lokhu honorisha ndifuna tata manje uzoba mde kakhulu. Ndifuna uqala kule ndawo ithi antente simele siqale kuThixo ukuhonorisha. So la kuzoba lula ukuhonorisha ecaweni. Now ukuhonorisha akukho semlonyeni. Tata mzothetha kakubi. Mhlawumbe kodwa bakhona nje bancede. Ukuhonorisha akukho phi? Kuphi? Masiyiphendule. Ukuhonorisha kophi? Kodwa kuphi? Kuyingozi ukuhonorishwa tatam ngomlomo. Because when people honored you, awujongi ngoku bakuhonorisayo, but ujonga emva kuba bekuhonorisile ukuba iyaphi lento. Because kukho abantu abakuhonorisa emehlweni akho tata, but xa emva kwakho izinto abazithethayo ngothuka ngabo. When they honored you, ungacinga ziphelele izinto, but ngoba akakwazi umuntu okuhonorisayo ngoba kumele before wazi uKristu kakhulu, umazi lo ukutsalele kuKristu, before uhloniphe uThixo kakhulu, kumele umhloniphe lo ukwazise kuThixo. If uyakwazi uyihlebe inkokhelo yakho, but still uphinde ukwazi ukuthi uyakwazi uyihonorisha phambi kwakhe. And do we know bazalwane ukuthi utata ufika kukho abantu abamthandayo kodwa eningayazi ukuba bayamthanda. Elithetha izinto ezimbi phambi kwabo ni comfortable. Kodwa akwazi omnye aqonda akwazi umxelela utata ukuxelela umama. Sizinkokheli siyopha. Sophiswa ngabantu abaphambili basondeleyo kuthi. But xa singekhoyo ikhona enye indlela abenza ngayo.
Ungamoyika kanjani uThixo ongamboniyo? Usohlulwa ngulo uphambi kwakho. Ingavela phi intsikelelo yokuseva someone, but lo muntu umsevayo awumva. You've got sons, othing was his sons, but xa bebona wena, they see their friends. Wena ukhona unguyise, kodwa xa ungekho uyichomi yabo. Some of them bakunika same age bacinga uzinto intanga yabo. Abanye bathi ngumkhuluwa, abanye bathi ngumninawe. Wena izinto zibheda bakubiza njengomninawe ungekho. No, uyalibala ukuba ngaba uncinci kaloko. Now, sifuna sikhangele tata yintoni esihonorishayo emntwini. Sonke simfumene uYesu. Futhi uYesu esinayo uyalingana. Ndiyaxolisa uba sikhokhela amakalingana. Ngoba uYesu akahlukanga mnye. Kodwa into esahluke ngayo likhunya. And when we honor someone, we don't honor lo simbonayo, kodwa si-honorisha igunya elikuye. Ukufumana izinto ezithile ungangazithandazeli, kodwa igunya elikuye umhlonipha ngenhliziyo. Kubekho izinto ezenzekayo engathandazanga, ungazixelanga, kodwa ukuseva kwakho kuyakulandela izidingo zakho. Yintoni tata uDube kutata namhlanje? Le nto bonke abantu abafikayo ecaweni, abangena ecaweni, bonke abantu abangena ecaweni, ufika omnye ngaphangela afumana umsebenzi, ufika omnye zonke into zakhe zivalekile zivuleke. Xa bezongqina bame apha babelithotho bathi siyambulela uThixo wase-El Shaddai, ngoba abakangeni kwiipolitics zase-El Shaddai but basakubona njengoyise. Now, izinto zenzeka ngendlela abakubona ngayo. Kukho izinto ezivuleka ngendlela inkokheli yakho ibona ngayo. uYesu umbonile kodwa singavuleki. Kodwa kubize ukuba uYesu ekhona engakuncedanga, uncede kukubona lo phambi kwakho kubani. Asincedwa kukuba sizishayinisile, but into esincedayo singavelanga kodwa inhliziyo iyavela phambi kwalo simkhonzayo. You can buy me a car, but if inhliziyo yakho ayindiboni njengoyihlo, ayindiboni njengeleader yakho, uyithenga nje kuvuleka isikrobe esikhulu, kodwa xa lo mnikelo uhonorisha ngoba phambi kokuba ubone uYesu kumele ubone lo uthunywa nguYesu phambi kwakho. La verse ithi beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho ithini ayolulwa yinto eninzi, kodwa ayolulwa kukumbeka. Kubani utata ufika kuwe jonga nangoku ngoba ivani kucawa bekuvana mosiba ngocawa mawenzelo le birthday. But I can tell you that as a prophet lo siyayazi mnenje umonakalo okufuneka ulungisile emva kwale birthday. Uyathetha ngoku Kukhona abangekhoyo apha ngoku because into bangabikho apha banenxa abakuboni. Ndifuna uthetha le nto. Kukho abantu abajonge uncedo lwakho kodwa bangafuni into uyifumanayo. abalifuna lakho uncedo. Ukuba kufuneka uncedile, but wena xa kufuneka uze kuwe uhonorishwe, icawe yohlukane phakathi. And abantu abanengxaka ayingobantu abakude kuwe, ngaba
abakufutshane kuwe. So sisangxakini into ofika izolo ngoba andiyazi tatam ingene kanjani. Ndava omnye umkhonza eshumayela uthi xa usindiswa intsikelelo ifumene yonke. Kodwa ndingawo akukho sidingo soba kubekho i-exchange ozawuyenza ukuze intsikelelo uyifumane. Ngathi ngaphakathi usazawusokola wena. Awudingi uphendula kodwa ndiyayazi usawuthini. Andikuqalekisa andazuvula mlomo kodwa ndiyayazi usawuthini. Uthi sawube sisindisiwe akho need yokunikela. Akho need yokuba sishuma. Namhlanje uba mnye bababini ecaweni. The rest ayikhuphi. Akho. Now, kule ndaba endithela kuyo siqala si-honorisha uThixo. Kukho izinto ezingazikho umfundisi. Kodwa ezi-honorisha uThixo. And if you can't honor God, how can you honor? Your leader. If awushume El Shaddai, uyafana umqhaqho khona. Thena abalapha El Shaddai. Ngoba into ekwenza umqhaqho awuyenzi imimiselo yase-El Shaddai. Uba kuyatyiwa El Shaddai utya mahala. Uba kufuneke ufelwe kuyongcwatywa wena ungutsotsi ofuneka kuyongcwatyelwa wena ungasefi ecaweni. You want benefits but awufuni wena ukufaka i-benefit. When kusithiwa makulungiswe i-keyboard iyaphuma icawe kuwe. Because the problem awunanto oyinqwenelela i-El Shaddai kodwa uhleli. Uyaxabana nabantu base-El Shaddai xa befuna ukwenza izinto. Tatam bendimvile bendimamela bendimfakile namamela khange ndimfumane tata uNcesula kodwa I know kodwa cela ukuthetha ngolu hlobo uThixo ofuna ndithethe. Because the problem yam kukukhutshwa kuku-honorishwa kwakho ngehliziyo ezonakeleyo. Kukwenzelwa kuba kusenzelwa wena kodwa uThixo ebekwe ngaphandle. Uzaba luhlusukula ngocawe but iwari yam luzaba njani emveni koko kubo. Because uku-honorisha, okay, let ngingene kule ndawo. You see, when you honor, xa u-honorisha kundawonye nokuba loyalty. And uku-honorisha kumele kube consistent. Akuna break. Uku-honorisha kundawonye nokuzikhuphela nokuzinikela kulo umhonorishayo. Mamelani bahle Nkosi. Akukwazeki ungasinikelanga automatically izinto zikuhambele okanye ube close kum kodwa ukude. Okay, tatofika sine problem nabazali ekuthiwa sibathanda kakhulu. Yazi baba jonga njalo ujonga uza kangakanani kuwe. Awumenzelanga favors but uzinikela kangakanani kuwe. Because to honor a person kukuba secaleni kwakhe ayomali yodwa into yokuhonorisha umuntu. Abanye abanayo imali kodwa i-availability yabo yiyo eyenza bakwazi ukuxabiseka. Ndiyaxolisa
bantu abakhulu. It's difficult that udube ukuxabisa umuntu ongaxabisanga. Ayicenge lo ndawo. Ndiphinde nana kunzima ukuba umuntu afuna abe close kuwe kodwa yena ubhekele kuwe. Now masibe ngohlobo iyasadai umbono wayo ulelephi apha. So if you want to honor them kumele udle umbono obekwe kobani uzawufumana. Njalo ubuza ngoba umzana oniphendula kuba ngawufumana ngoba sawuzufumana kukho abazalwane abangazange bahlala nawe kodwa bamisa ngoba bakholwa bazange bahlala nawe zange bake bazoyazi ngoba i-El Shaddai kubani. Every Sunday bakhona kwinkonzo ozibiza bakhona but abayazi ngoba kukho izinto angakazithetha tathi ufika uzona epulpit kwalezidinga inkokheli nomzalwane wakhe. Aba into yabenza babe ngabafundi kuYesu ngoba ecaweni sinabafundi sinesihlwele. Icawe iphethe indidi zabantu ababili and izihlwele zinengxaki nokuxatyiswa kwalo umisiweyo ngoba ingxaki asimazi. Asikwazi bantu ukulilida ngendlela eyahlukileyo kuYesu alilida ngayo. Izihlwele zaziyikhonta luthube yonke imihla kodwa ayikhonta ezahluke ngayo nabafundi. Kwakukho izinto uYesu afuna usithetha awayithatha abafundi nakuba ayingabathathi bonke wayithatha abathile. Nothi ngoba lo mzalwane ndimsondeze kum kuba ndimkhetha kwabanye kodwa usondela kum ngoba esondele kum. Then into emenza ndimhonorishe ayindimo omhonorishayo but igunya lilo elimhonorishayo not mna ngoba uyayazi ndingubani. You can't honor someone ongamaziyo uba ngubani. So ukuhonorisha kundawonye nokuzi dedicator. Nengxaki mina kufuneka ndihonarishwe only xa ibe imali into ezandihonarisha because imali into endiyaziyo ngemali ngamanye amaxesha iyakuvala ukuba ungathethi le nto uThixo afuna uyithetha. It's good to be honored ngemali siyayidinga but iproblem yam xa ibekwa yona phambili inemiqathango ehamba nayo. Akakwazi uthetha ngolu hlobo uthatha ufika bendikhupha imali engaka kuye. Uthatha ufika makathethe noma ngifika because uyayazi uthatha ufika indlela endimxabise ngayo kodwa umxabisa kwakhe uthatha ufika umxabise ngemali. Ngoba le nto yokuhonorisha ayimelanga ikhethe phakathi idivide phakathi katata nomama. Utomnye umzalwane hayi kalo tata umama udzila kabizwanga. Hayi umuntu obizwayo nguwe. Uthatha lo muntu obizwayo nguwe. Ndibizwa ngoba uThixo ubuphi. Kanti ngekho na ndiyayazi uyazelapha. Kuba lo uthakabizwanga kum.
ngoba sibanye bale inyaniso singayithetha akangompostile yena kodwa xa ndibiziwe njengomncedisi wami ikhona indawo amele kuma kuyo ukusulungekisa ubizo lwami so xa ndibiziwe ubiziwe akabizelanga pulpit but ndikwazi uma ndishumayele kungoba wenza umsebenzi wakhe. Mamela ndithi kandithela kwenye inkonzo ndithi angangakwazi ushumayela kuba ndikwazi ukushumayela vele bekumele angakwazi ushumayela kodwa kumele kulanda umama uthwala okwazi ukuthini azoshumayela kobani but ayimenzi uBhethele into yokucinga akayikwazi ushumayela uBhethele kunkosikazi ngoba angandishiyana kusasa yena akandishiya uhleli nami. My responsibility kukumnika ithuba lokuba enze le nto ayizeleyo apha ingamenzi Bhetele kunalo singamonarisha but iproblem utata ufuna uwanashwa nomama sibe singawubona umsebenzi kamama wophi lo msebenzi ngoba yena umsebenzi wakhe emfihlweni athandazela umthetho yamani uyafika ngo mhlawumbe njengoba efika ngo ebethandazela le mvuselelo aba bafike apha sikhonze thina kube lula inkonzo kanti uyathandaza yena Nkosikazi nobusa sibedlela usula sibedlela njengo besemsebenzini kodwa lekuthandaza iphethwa machini yababa zansi singayithatha nje ngofundisa ecaweni ngomthandazo ndithi prayer ayina formula ndisho ndithi ka uvasa xa uhlamba kumele uvasa kwakho kube ngumthandazo when you wash yourself okanye xa uqubuka kumele ube ngumthandazo xa isebenza uba ngunesi eqhaqha abantu kumele kube ngumthandazo ngoba kumele kube kutyando liqala kuye phambi kokuba utyanda abantu kumele kutyandwe yena uba kumele kutyandwe ibandla kumele kutyandwe abone ibandla lityandwa etyanda umuntu not a formal prayer. Bazalwane into yokukhonza uThixo ayifuni sibulaleke ngoba ayinzimanga ngoba lento besingayideserve but yasilandela ukuze yona ibe yiyo eyenzayo singenzi thina konke awusindiswa wena wawungenje but wathi wakumkela inkosi uYesu inkonzo ingathi ayingeni but namhlanje awufuna zokhonza because wangena ipolitics ecawe asihluthwa abazalwane into eningi sisho ipolitics ecawe uba ufuna ukwazi ukuhonorisha uThixo phuma kwipolitics ecawe. Don't be informed zizinto zase-El Shaddai, be informed zizinto zasezulwini. Izinto zase-El Shaddai ezenzeka ebazalwaneni zingakukhupha ungazanga kuzo. Into esenza abazalwane sikwazi akumelanga sikholise inkokheli kuqala dinengxaki nalo ndawo kumele kukholiseke uThixo phambi kokuba kukholiseke inkokheli ngoba into alanda amandla okukholiseka kwinkokheli ukukholiseka kwenkokheli alandwa amandla kukukholiseka kukaThixo. Whatever yenzayo honor God. And when you honor God, so lindele izinto ezibuyela kuwe ngoba ukuhonorisha kwakho kuko kulandela izinto
ngisho ngendlela i-attitude yakho yiyo ekwenza ufumane ngohlobo i-attitude yakho inga-right uzofuna into ezi-right, xa i-attitude yakho irongo uzofumana into ezirongo. Awukwazi ungafumani. If ungenela uchitha ebandleni uzazifumana ii-consequences zokuchitha. If ungenela ebandleni ukwakha uzazifumana into zokwakha. Each and everything oyenzayo inosuku lwayo. Ukena ndayifunda out of here. Noba ndinga-honorishwa, noba ndingayi-honorishwa, kodwa ayindenzi loo nto ndehle njengoba kwi-level yamarhamente. Ngoba xa ndisihla ndisiya kwi-level yamarhamente, loo nto izawundenza yonke into endiyenzayo ingabikho seluzukweni kaThixo, ibe seluzukweni. Ngoba tata uFikson, uThixo uyakwazi kwisizini ethi ayivale nepokotho yabazalwane kungenzeki into, but uThixo efuna ubona uzamzukisa kanjani kule sizini. Then sitshintshe umyalezo kuba sifuna uku-honorishwa. Mandithethe le nto, kukhona amaxesha u-honorishwa but in your spirit athi umoya ngcwele ayiyo le. This is a waste of money. This is a waste of time. Amaxesha afika xa kuthiwa ndizakwenzela i-appreciation ndithi kuba yiyekeni, because in my spirit ndiyayiva ayikho mani le nto. Yiyekeni. Yenze njani? And uzawubona uyazi abantu ababeza benzela wena xa uthi yiyekeni bonke utata uthi masiyithini. It's a wedding day. Wedding. Utata usibonile. It's a wedding day. But sibabona abantu abamaziyo uThixo. When xa usithi mabayeke bathi asizuyeka. Sizawufostela noba sibabini sibathathu sizawuyenza. Basihluthwa luhlobo lebandla once kodwa yekani bayeka bonke. Iproblem yam tata kukuba ndinentlungu ngale mbono ubekwe apha mtata. Amagama amakhulu namagama athile angancediyo awayo problem bazalwane. Wona angathethwa kodwa inyaniso kumele siye enhliziyweni. Ndipreparile papa mongcwele akandisincam kule nto ndiyipreparile. Uthi kufuna ndithethe ndithetha. Ingaba umkhonza uThixo unenhliziyo enjani? Uzidedicatile emsebenzini wakhe. Okanye uyakhonza kuba ufuna useni ngoba kukho abantu abayana phakathi evekini xa sikhonza abakhonzi kuba bekhonza. Kodwa kuyelwa nje uba utata ubishop angandibona uba benditheni. What a waste of time. Serious bazalwane. Bakhona abantu abanoyazi abenzima le nto ndithetha ngalo. Mna cawe ndikakade andiyika kade ukuba ndikhona andizinikela kodwa sendisenzela. Then kuzawuvela ezi ndawo zithi icawe ifuna imali kakhulu because kukhonza abantu abangazinikelanga. Kutheni le nto tata uFikson kungashunyela imessage ebaleka apha sivuza imifinya sonke apha. Kodwa once nditshintshe ndithethe ngemali kumoshakala wonke umuntu olapha because indlela esi-honorisha ngayo uThixo ayondlela ebekumele basimwoshipa ngayo. Siyamkhethisa uThixo kukuhlobo oluthile lezinto esimele simwoshipe ngazo, kukuhlobo lezinto ezithile ekumele zingathintwa ecaweni. Le nto kuthulekileyo.
Benizofuna ntoni mama Adam? Leyo yona sandla lesa. Kumele into yokukhonza uThixo igqithe kwinkokheli, igqithe kwicawe, kodwa ibe sekufuneni yena ukuze avuse ugqozi lokwenza zonke izinto okumele sizenze. You can't worship God if umkhonza uThixo kunendlela ethile yokumkhonza uThixo. Hallelujah. Ikholisa wena. Uma ukhonza kwakho uThixo kukholisa wena uyadlala. Kodwa kumele kanti uJonas wenza izinto ongazithandiyo. Nesikohlulayo. Kodwa sohlulwa intando yalo mamkeleyo. If usane choices ekukhonzela uThixo usadlala. Kumele uzukwazi ukulenza ilizwi. Ngoba izwi lithetha kodwa lifika. Alithethi lento oyifunayo. Kodwa lithetha lento olifuna uThixo ayifunayo. And if singafika kwisimo sokuzinikela kuye kungaphela ukukhutya lento esenza sibe nezikhubeki phakathi xa kushunyayelwa, is because abantu banemfuno zabo kunemfuno kaThixo. Oh yena uThixo uhamba nathi wayosixelela pha. Ndithi kandithetha nalifezo ndithi na xa ndishumayelayo uba uqhubeka umzalwane esithi bendithetha naye apha bonke abantu abala ndithetha nabo uba uvuma umntu ndithetha naye unyanisile Thethwa naye. awutata bebhekisa kum kakade ndibhekisa kuwe Ubabani. soze futhi ndithi xa isekume eqhubekile ndithi no mkhosi kathi kuyibone ngenye indlela le nto ayibonileyo yiyo because the fact yoba imchane uSathana ngoku uyayijika imkhubekise instead of aguquka. Straightforward. Ndithatha ndisuka nawe ngapha ndithetha nawe. Awukhwela bayimoto ndayi utata usixele imistake apho sona khona tata kuqala kulaa ndawo ukuhleba inkokheli awutata usixelele. Amen. Ndicinga uba ndime apha kuthetha uThixo and andithethi into bendiyiplene uzoyithetha kodwa ndithethi into ofuna ndiyithethe. So xa nixelelwa ndim yile njani ndibona What is the servant of God? but xa ibandla ligqithile kwinyama lanendlebe zikamoya akukho nto ifika iyogilana nenyama inqobe, but yonke into efika enyameni ngoba seyohlulwe ngamandla kamoya yonke ilidela kwinguquko. But lolu hlobo lokuhlalisa phansi xa kuthethwa izwi basala nani uzothanda iningi zabo thanda ukuthi xa ndifuna ndiyithethe. Ngiyathetha. Sibiziwe sisentsimini. Now ithi ke into yami ndifuna ukugqibeza ukuyithetha tata. Yintoni tata ufika izolo engenza ibandla okhonza kulo lokuhonorisha? Because abanye bathi utata simhonosha xa enze ntoni. Yeah. Because onyaka oko ebebiza abantu ebiza abantu simhonosha xa enze ntoni. So iproblem yami loba uze honorishwe kumele kubekho into yenzayo. Kodwa mna ndicinga uba eyona nto ibalulekileyo ukuba sikuhonorishe tatam ukuze sibe lapha ngesingekho apha. Kodwa into esenze ngoba sifike siteketa apha singazi kwa uthandaza. Kwanyanzeleka ungene i-discipleship classes. Kwanyanzeleka kube khona imithandazo yenza emini ozofundisa indlela yokuthandaza, ozofundisa izwi. Now asihonorishi loo nto kodwa sihonorisha uba simazi nje uThixo sesikwazi ukuphikisana nawe
Ingameli basiyakwazi ukumonarisha. Asimonarisha ngoba singamanzi sihamba nayo. Kodwa sionesha ba nathi sideza fike ekwazini ekumele la ithethayo namhlanje ayilebe kumele ba yiyo. So that's sokwazi umthandazela ngobubiwe. Besingamazo biweyo kodwa ngoba usikhulisile sesikwazi ukwahlula. Lento wena wawufike ungenje ubhetele namhlanje ngoba kuwe khoyena phambi kwakho. Then umonarisha engenzanga nto namhlanje. Kodwa simonisha usukaphi nathi. Abanye bane 18 years neElShaddai. Bamane bephuma bahambe. Kodwa xa bebuya bafike uthatha ufike evula izandla. Abanye bamkabe mthukile. Kodwa xa bebuya fika bathande ngaphezu kwabo behlela apha. But xa ufika kwithuba loba kumele aonarishwe. Same people. Anamanxeba ngoba kumele kubekho amanxeba azawafumana tata uDube ewafumana ngoba evule izandla kwababemkile baphinde babuya. Abanye benesakhono bathe xa bebuya bazibona babuyile baphinde babuyiselwe kwindawo bebesebenza kuzo. Not ngoba bebuyiselwa kuba bethanda kodwa ngenxa yomsebenzi kaThixo kumele naw xa simonarisha asijonge ezinto esizifunayo. Ungubani namhlanje? Wena nje ungubani namhlanje? Njengana bisi andifuna ube ndinixelele izinto ezinkulu kodwa ndifuna nixelele into yoba you don't honor your leader ngezinto ezenzileyo. Utata umpostile kwakusweleke umakhulu wayile, kwakusweleke utamkhulu wayile, kwakusweleke umama wayile, kwakusweleke utata wayile, kwakusweleke utata uba waya kodwa ndiyanyanze ezo zinto ayizonto ukuba si-honarishe ngazo ezo. Kodwa si-honarisha ngoba sazi uThixo namhlanje soyikwa ngamadimoni through lo tata. Zinonsense ezinto sizibona zenyanga. Bandithetha into zakwamoya. Uhlonitshiwe namhlanje emkhathini. Noba uhlonitshwanga abantu, but emkhathini uhlonitshiwe. Honor your leader. Kukho amaxesha mele sivuke ngo-traction siyothandaza ngani senze ilist wena ulele uyahona amadimoni akumele akuhlasela agqithe. Honor a person. Kukho into kumele sibethe wena azabetha wena sazobetha kuye unamanxeba wakho akuye mele uyamonarisha. Umile ume phambi kwakho wena zonke into ezifika kuwe bezifika kuwe zibetha yena zingabethi wena. Wena kwakudala wafayo but ngencedo lomthandazo awuthandazayo umtshato wakho afama kudala waphela but umile uyathandaza nalo mama. Kukho izinto ekumele efamily yakho babengagqithi naku-30 years betshatile but wena ufike ku-60 years utshatile. Not ngoba unoYesu but that person is praying, interceding now. Honor that person. Don't look at material things so that you can honor someone. Honor the anointing. Or save a password. Honor the covering that covers you. We don't honor our leaders because of since honor shakuba kwinde senzile. I like this man of God. I like this man of God. Utata wakhe, spiritual father, wavele wavaleka umlomo. Akathi kwasithethe. But umnika imali mama ngathandaza. Uthandaza uyavakala but like what amen ithandazile ukuyekile kwasithethe. And esajongeleyo kwangena umama wakhe akakwasithethe. Yena se uphumile ume ministry yakhe. But utata wakhe wakomoya uvela kwavala ipay because waba ne-stroke so kwesinye isandla kafuna ukuthatha i-fingerprints azithatheki so akakwazi ufumana ipay. Ngoku baphila ngepay kamama kunyanzeleke yena nebandla lakhe aqiniseke uthatha i-risk athatha imali yecawe akhonza kuyo ayosupporta that man of God. Imenze wanje namhlanje ungumpostile namhlanje kangasuke abe ngumpostile kodwa laa ndoda ingakwazi uthetha yiyo le yamenza abe ngumpostile. Jonga inkokheli yakhe ingangaziwa
kodwa kumele yaziswe nguwe. Honor that person. Honor that person. La tata akakwazi ukwenzana. Unyanzeleka yena asiqawe ahambe aye kwalabandla la tata ngoba nguyise. Akakwazi ukwenzana nto. Kodwa akwazi ibandla lifele amanyalene namandla. To do that, who honors that person. When in Nagyako, you are competing with your leader. Sometimes Jim does not. Class I go get engasakwazi ndithi hayi akhona nami noyenza naye. Jongana zala la xa isenza la nto la tata ukuhonorisha kuyatyalwa uyatyala xa ukuhonorisha ngoba kukhona isivuno kumele asivune. At a moment usatyala likhona ithuba elizawufika ligqithi ixesha lokubatyale kunyanzeleke avune. Thina sifuna isivuno sokuhonorisha ngexesha lokutyala and akombe uyityala ibe seyiphuma isiqhamo but kuyatyalwa kunyanzeleke intshule and xa ivela ayiveli ngathi yile nto ubuyityalile but liyezithuba isizini apho izawubethwa ngamaqhwa uthi wena umceo usenza kakuhle phambi kwalo ukuzeleyo but ubethwe zizinto but asikubethi njengomntu oqalekisiweyo. Honor that person. Uthi kum bosi uthi tata uthethe izwenini wathi imeko nje sithini kunabo onyana ngaphakathi. There is nobody ocingayo into yobana kumele kusapotwe laa ndoda kaThixo. Na useriskini ibandla likhokhelayo funeka elwe nalo ngoba tata simsisapota njani laa tata laa mama kodwa unayo icawa ngoba siyakwazi uba ube nesizalo esifileyo sikhona. Utata ufika nganazo zonke izinto asim-honorishi ngoba engenanto kodwa sim-honorisha ngenxa yogobo likaThixo oluphezu kwakhe nothi ngenxa yezinto anazo. Akhona abanye utata amadoda endikhona namadodana ndithi kuwo before ipasika utata wam uZarava my spiritual father unenkonzo azoyenzela ecaweni yakhe masibetheni imali simthengele isuti. Utata wam uhlala emaXhoseni uthi pay masimthengele ntoni si-honorisa le ndoda kaThixo sifune ndithi mna ndiyayenza loo nto ndodwa ndifumane intsikelelo kodwa ndifuna iintsikelelo zecawa bazalwane zikhona iintsikelelo zakho kodwa zikhona iintsikelelo ze-El Shaddai. Kukho izinto ongakwazi mama ube namandla okuzenza for your family but kubekho izinto kumele ukhangele abanye nizenze for ibandla ngoba ibandla alenzelwa ngumntu omnye. Ukuba ngaba xa senza izinto bazalwane ndizothi andifuna ukungena kakhulu uba otata bazawungena sebengenile but into endifuna uzoyithetha apha inkokeli yakho uyibona ingubani kuwe phambi koba nibo jonga bayeka abanye bambona njani wena umbona njani. Kutheni kukwazi uthethwa ngenkokeli yakho nangabanye belinye ibandla kakubi ngayo bakuphathela information ongenayo nawe ungqine kodwa this person is your leader uzamhonorisha kanjani? Sithi ukuhlobo labazalwane etata ufika abazawuthi bengenamali but batafuna uthethwa ngotata kanje ndikhona. Uba ufuna siqhawula ubuhlobo thetha ngotata thetha ngomama batsangela luhlobo labazalwane abathetha ngenkokheli but in their presence. Jongwe uba abazalwane bakho bayathetha omnye komnye ba yeza kuwe Yaniswa. then uzibuze uzelele phi uzela ngaphansi
le mali bakunika yona ikunika umdla. But you know, these people, indlela abandibona ngayo, noba bayenza lento abayenzeli uzuko likaThixo, yenzelwa mna. Inceda phi? So, noba kungama bani apha esithi njengoba bekuthiwa makuchethe utata ufika. La mali bezwa ngutata ufika izolo. It's nothing. Nentsikelelo oyifumana xa wenze la nkonzo. Ngoba if wazi imali yokuchethwa kwenqayi, it's nothing. Ukwazi uThixo othwelwe ngutata ufika. Umnikelo omhonorishe ngawo. Ubunzima bezinto ozithwalayo azikho emazwini, kodwa zisenhliziyweni emaziyo lo zinika yena. When you give kutata ufika awuniki yena, because he is representing someone. So njenge-ambassador awuniki everything oyenzayo uyenze kuye, awuyenzeli bona. Ungasuyenzi mistake ebandleni yokubala izinto ozenzayo usibalele kwinkokheli, ngoba each and everything oyenzayo awuyenzi kuyo, uyenzela uzuko likaThixo. Kuneminikelo obhalwe ezulwini yakho ngohlobo onikele ngayo, ivelu yomnikelo wakho iqobe ngendlela oyikhuphe ngayo, not the amount. When uthatha isishumi sakho usizisa, awusizise kutata ufika, usizisa kuThixo. Then uThixo kumele aveze kuye enzeni ngaso. Jonathan Spinzo, ndenza njani mina apha kumecaweni? Bona yazi abantu abapha ecaweni abaniboni ngendlela efanayo. Abanye ikhona hlobo abandibona ngalo.